Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иахьа аинформациатә маҵзура «Интерфакс» аԥшьгарала Урыстәылатәи ажурналистцәа рзы ишиашоу ицо аефир аҟны онлайн апресс-конференциа мҩаԥигеит. Аԥсны Ахада азҵаарақәа ирҭон еицырдыруа аҭыжьырҭақәеи аинформациатә маҵзурақәеи рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ас еиԥш иҟоу онлайн апресс-конференциа амҩаԥгаразы ахархәара рзутәуп ҳаамҭазтәи аинтернет технологиа амруга ҿыцқәа. Убри азоуп апресс-конференциа алагара акыр шагыз анџьнырцәа атехника ақәыргылареи анаҩс аус шыруеи ргәаҭара изалагаз. Избанзар, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ирҭоз азҵаарақәа рҭак Москва «Интерфакс» аусбарҭаҿы ирыдыркылон. Абас еиԥш ҳаамҭазтәи информациатә технологиақәа ҳхы иархәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада далархәны онлайн ҳәа изыхьӡу апресс-конференциа раԥхьаӡа акәны еиҿаҳкаауеит. Ари зынӡа раԥхьаӡа акәны ҳәагьы ҳҳәар иахьынӡаиашоу сыздырам, избан акәзар, иаҳа нас ииасхьоу аамҭа иагахьоу атехника ҳхы иархәаны абри ателехәаԥшратә цҳа ҳәа ззырҳәо еиуеиԥшым аамҭақәа рзы имҩаԥыргон, аха ари иаҳа ахаҭабзиара даҽакала иҟоуп, амҩаԥгара азыҳәан даҽакала иҟоуп, иубо асахьа, аимадара, абжьы, егьи зегь рыла иманшәалоуп, насгьы алшара ыҟоуп ажурналистцәа еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа, аинформациатә маҵзурақәа рҟынтәи азҵаарақәа аалартә еиԥш, абас еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Ари аҩыза аус аиҿкаара ацхыраара ҳарҭеит аҳәынҭқарратә телерадиолахәыра атехникатә маҵзура аусзуҩцәа, ацифратә технологиақәа рыҿиареи аимадареи рзыҳәан аҳәынҭқарратә еилакы ҿыц иаԥҵоу убри аусзуҩцәа, интернет-провайдер система ҳәа захьӡу убри аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дызлахәыз онлайн апресс-конференциа иалагеит 12 сааҭи 30 минуҭи рзы. Ишиашаз аефир аҟны иара цон сааҭк инацны. Аслан Бжьаниа Москвантә ирҭоз азҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵон инарҭбаан. Азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан ачымазараҿы иахҟьаны Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшроу, уи аԥырҟәҟәааразы анапхгара аус нагӡатәқәас ирыдыркыло. Ахада иҳәеит, аҭагылазаашьа маншәалахар, ҳазну амза 15 рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра агәҭакыс ишрымоу, аха ари азҵаара аӡбара иахьыԥшхоит Краснодартәи атәылаҿацә аҟны аҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Ахада убасгьы иҳәеит, ачымазара ҿкы иахҟьаны ареспубликаҿы аекономикатә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу, абиуџьет аҟны иарбаз 2 миллиард мааҭ инарыцны анагӡара залыршамхар ҟалоит, аха аҩныҵҟатәи алшарақәа ахархәара рзуны абиуџьеттә сфераҿы аус зуа руалафахәы ршәоит, маҷк аҿҳәара иахыԥозаргьы. Аслан Бжьаниа ажурналистцәа убасгьы ирзеиҭеиҳәеит Владимир Путини иареи Москватәи реиԥылара шымҩаԥысыз. Иазгәеиҭеит, аибашьра ду аан Аԥсны иҭахаз арратә ԥырҩы изкны Аҟәа абаҟа анаадыртуа, Урыстәыла Ахада ааԥхьара ииҭаран дшыҟоу. Далацәажәеит акоррупциа аанкыларазы амчратә усбарҭақәа рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа зеиԥшроу. Урыстәыла атәылауаа Аԥсны џьара акы аахәара азин анбарырҭо ҳәа Москвантә иҟаҵаз азҵаара аҭак ҟаиҵеит Ахада. Иностранцы имеют право приобретать в Абхазии недвижимость, но для этого они должны зарегистрировать здесь юридическое лицо. В отношении юридических лиц, зарегистрированных на территории Абхазии, никаких ограничений нет. Что касается физических лиц, если у них нет гражданства, то таким правом люди не наделены. Вопрос поднимался неоднократно о предоставлении возможности для граждан России приобретения здесь недвижимости. Вопрос находится на стадии изучения, он находился. Допускаю, что на этом этапе сегодня мы можем, если вещи называть своими именами, констатировать тот факт, что мы не готовы в ближайший год идти по этому пути, не готовы наши государственные институты, не готов наш правовой механизм. Мы будем этот вопрос изучать, и мы найдём то решение, которое устроит стороны, которое прежде всего будет направлено на обеспечение интересов граждан Абхазии и всех заинтересованных в этом лиц. Сааҭк инацны ицоз онлайн апресс-конференциаҿы Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа 25 зҵаара инареиҳаны рҭак ҟаиҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи ареспубликатә хәышәтәырҭа агемодиализ аҟәша аиҳабы Ирина Андреевеи алархәны. Аилацәажәара азкын аҷаҷ ахьаа ӷәӷәа змоу ачымазцәа излауала ацхыраара рыҭара. Абри атәы аанацҳауеит аиҳабыра рыпресс-маҵзура. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аҟәша ҷыда аусура ианалагаз 2012 шықәса рзы ачымазцәа рхыԥхьаӡара 15-ҩык ыҟазҭгьы, иахьазы 63-ҩык рҿынӡа ацхыраара рҭахуп. Урҭ амедицинатә ацхыраара рыҭаразы есышықәса аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәоит аҳәынҭқарратә программа. Ареспубликатә биуџьет аҿынтә уи иазоурыжьуеит 60 миллион мааҭ. Ачымазцәа ацхыраара рыҭаразы аҳәынҭқарратә программа агәабзиарахьчара аусмҩаԥгатә хадақәа ирылазароуп. Иазхәыцтәуп амедицинатә препаратқәеи аныхтә материалқәеи еиԥымҟьарада иҳамазарц азы иҟаҵатәу, иҳәеит аилацәажәараҿы Александр Анқәаб. Иара убас иахьа аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит акультура министр Гәдиса Агрбеи ихаҭыԥуаҩ Динара Смыри. Аиԥылараҿы иазааҭгылан аминистрра иазоужьу абиуџьет ахархәара иазку азҵаатәқәа. Убас ҳазну ашықәсазы иазгәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа рыхәҭак иааиуа ашықәс ахь ииагоуп. Убри аан, ҿырԥшык аҳасабала иаҳҳәозар, агәалашәаратә рыцхәқәа ирызку аусмҩаԥгатәқәа ари ашықәсазы иазгәаҭоу мҩаԥгахоит, иара убарҭгьы еиҵыхцәамкәа. Атәыла арҿиаратә коллективқәа ргастрольтә план акәзар, акультура министр излазгәеиҭаз ала, уи ишаԥу еиԥш амҩаԥгара алшоит атәыла аҩныҵҟа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиӷьхар. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рыҟәша ихнаркәшеит Аԥсны аҵәахырҭатә банк аофис аусзуҩцәа ҩыџьа рганахьала аԥара рацәа аныхреи хатәтәреи рфактала агәаҭара. Уи амҩаԥгара аан иаарԥшын абанк аклиентцәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡаларҭа аҟынтәи изиндоу атранзакциеи аԥара рамхреи рзы афактқәа. Ԥхынҷкәынмза 2010 шықәсеи лаҵарамза 2019 шықәсеи ирыбжьанакыз аамҭа иалагӡаны абанк аусзуҩцәа ирхатәыртәит 1 821 014 мааҭи. Аханатә ари аус аҭыԥ ақәҵаразы изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ашәҟәқәа рышьҭит Аԥсны аҵәахырҭатә банк анапхгара аусзуҩцәа. Азакәан еилазгаз Аԥсны аҵәахырҭатә банк аофис аусзуҩцәа аҩыџьагьы рмаҵура аҿынтә рхы иақәиҭтәуп. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц Орловтәи аобласт даҭааит. Аҭыԥ аҟны уи иҭиҵаауан аобласт аиҳабыреи аилахәыра Экосити еицаԥырҵыз зымҽхак ҭбаау агәамсам аус адызуло анаплакы. Орловтәи аобласт амилаҭтә екологиатә еидгыла ахантәаҩы Ҭемур Усманови Олег Барцыци реиԥылараҿы Аԥсны ахаҭарнак иазгәеиҭеит ареспубликаҿы агәамсам аус адызуло анаплакқәа русура шеиҿкаам. Аха уажәы аиҳабыра ари ахырхарҭа аганахьала аусурақәа шеиҿыркаауа. Амилаҭтә екологиатә еидгылеи аилахәыра Экосити рнапхгаҩцәа аҳәамҭа ҟарҵеит аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵааразы ацхыраара ишазыхиоу ала. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы арҿиаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Аԥшаҳәа ахаҿра аиҭакразы уаанӡа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба адҵа ҟаиҵахьан аҵла дуқәа рԥашәқәа ишьҭырхыз ахаҳәцәқәа рҭыԥ рықәҵаразы. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иажәақәа рыла, амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу апарк ду ахаҭагьы иагу иабзоу иахәаԥшхоит. Абри сара есымша сгәы иахьнашьуан абра ахаҳә ҟьаԥс иқәыз, иҟоу жәбоит арҭ адацқәа, абарҭ ахаҳә ҟьаԥсқәа шьҭырхын, уахынлан ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар анныҟәа, даара ирԥырхаган, иахҟьашаны икаҳауан, ахәыҷқәа анкаҳауаз аан. Иахьа абри аҩыза ҳхы иалыршаны ақалақь аиҳабы идҵала ҳара ахылаԥшра азаҳуеит, абри ҳалагеит, сара абри аус бзиоуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит, ари маҷӡам абра инаркны, амни Маиак аповорот ҳәа изышьҭоу аҟынӡа 800 метра раҟара, 900 метра раҟара иқәхуа ҳцахьеит, актәи етап уажә ҳазҿу ахаҳә ҟьаԥсқәа рықәхра ҳалгахьеит, адацқәа абраҵәҟьа иҟоу аекологцәа ааганы идҳарбахьеит, иахәаԥшит, иҭырҵааит. Ари аҵла ишаԥырхагам агәра ҳдыргеит. Хәыҷы-хәыҷла абарҭ адацқәа амхны, иҵегь ирҵаулан ижны, иаҭаху амаҭәахәқәа адгаланы абри ақәҵара ҳалагарц ҳгәы иҭоуп. 10 мш, 15 мшыла абри аусутәқәа иахьа ҳазҿу убри ҳалгоит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Нас уи ҳаналгалак ашьҭахь, абра зеиԥш парку жәбоит иҟоу, абригьы есымша ҳгәы иҭан, иахьа убри аҩыза аҭагылазаашьа анҳау, ахада иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, абри ианиаҳҳәа, иашан дазнеит, иаҳрыцқьароуп, иҟаҳҵароуп иҳәеит. Абригь актәи етап, аҩбатәи етап ҳәа абри ахаҳә ҟьаԥс ақәҵара ҳаналгалак ашьҭахь, ақалақь аҿы инхо ҳажәлар иааиуа, итәоу, рыԥсы ршьо игылоу, убыс ирԥшӡаны аҟаҵара ҳгәы иҭоуп. Зҳәаақәа ԥку руаажәларратә еиҿкаареи Аҟәа ақалақь ахадареи раԥшьгарала ҳаамҭазы аҳҭнықалақь аҩныҵҟа нап аркуп амашьынаргыларатә ҭыԥ ҷыдақәа реиҿкаара. Иабанӡахәарҭоу ари ажәалагала, насгьы аҳҭнықалақь ақалақь амашьынарныҟәцаҩцәа ишԥарыдыркылеи ари аԥшьгамҭа? Абри атема иазкуп Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Мызқәак раԥхьа зҳәаақәа ԥку руаажәларратә еиҿкаараҟны Аҟәа ахада Беслан Ешба дызлахәыз аиԥылараҿы еибыҳәан, зымаха-зышьаха ханаӡам ауаа, абыргцәа, ахәыҷқәа уҳәа зҳәаақәа ԥку рзы аҳҭнықалақь аҩныҵҟа еиҳа иманшәалоу аҭагылазаашьақәа раԥҵаразы еиуеиԥшым азҵаарақәа. Урҭ рыбжьара ишьҭыхын амҩаҿы ашәарҭадара иазку амҩеихҵәарҭақәа, амашьынаргыларҭақәа реиҿкаара иадҳәалоу апроектқәа. Иахьа аҳәынҭавтоинспекциеи Аҟәа ақалақь ахадара атранспорт усбарҭеи рыцхыраарала апроект аларҵәара алыршахеит. Иазгәаҭатәуп ҳара ҳақалақь еиԥш иҟоу еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа ари апроект адгылара шарҭо. Уажәазы зҳәаақәа ԥку рзы иаԥҵоуп аџьармыкьаҿы акаҳуажәырҭа «Пингвин», ахәаахәҭратә ҩны «Харзаман» рҟны амашьынаргыларатә ҭыԥқәа быжьба. Асҭамыр Шьоуа хәышықәса инарзынаԥшуа амашьына ныҟәигоит. Иара иазгәеиҭоит уи акыр дшарманшәало, аха убри аан ауадаҩрақәагьы изцәырҵуеит. Санашьцыла, ну, иманшәалоуп, ибзиоуп, иашоуп, иахьуҭаху уцоит, аӡәы уидыԥшылаӡом, парковочный аҭыԥқәа ҳәа. Урҭ хәыҷык иманшәалаӡамкәа иаан. Ҳалагеит ааҵара апарковкақәа. Ҳара ҳзыҳәан иманшәалоуп, аха зны-зынла уаннеилак иҭацәӡам. Амашьынарныҟәцацәа хәыҷык иахьшәыргыло шәмашьына шәахәаԥшны ишәыргылала. Шәара ишәыргылоит, шәҭыҵны шәцоит шьапыла, аха сара шәышьҭахь сааиуеит, аколиаска сақәтәоуп, сызныҟәаӡом, иахьсыргыло аҭыԥ соуӡом. Ҳара ҳҽазаҳкит зҳәаақәа ԥку рзы еиҿкаау амашьынаргыларҭақәа рҭыхра. «Пингвин» акаҳуажәырҭа аҿаԥхьа хҭыԥк рҟынтә ҩба аанкылан, аха урҭ нызкылаз рыбжьара иҟамызт зҳәаақәа ԥку ауаа. Почему вы поставили машину там, где... Я вот увидел, дал задний ход, это не заметил, поставил, когда отошел, увидел. Будьте внимательны, вы хотели поставить... Потому что были заняты вот те, поэтому я поставила, я села на 5 минут, отошла после. Я понимаю, что это важно, когда действительно, ну, нет места. Я согласна, я взяла, заняла какой-то, но честно, я не заметила. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба иазгәеиҭеит амашьынаргыларҭақәа рыпроблема ҵарны ишықәгылоу. Убри аан иҳәеит, ауааԥсыра ишреилыркаатәу иаԥҵоу аԥҟарақәа ҳаамҭазы ихымԥадатәиу шракәу. К сожалению, у нас до сегодняшнего дня, можно сказать, организованных парковочных мест для лиц с ограниченными возможностями в городе Сухум не было. Это очень плохо. В администрации города Сухум, в Министерстве внутренних дел и в самой организации для лиц с ограниченными возможностями создана рабочая группа, в которой обсуждаются и решаются проблемные вопросы с парковочными местами, с самой организацией безопасности дорожного движения. А говорить о культуре парковки и вождения транспортных средств нашими гражданами, она очень низкая и очень плохая. Необходимо для людей доносить, для чего это парковочное место здесь создано, какие цели у него. Наши граждане, к сожалению, мы им не дали такой возможности разъяснить и пояснить. Образовательная часть, к сожалению, у нас оставляет желать лучшего. Аџьармыкьаҿы амашьынаргыларҭақәа рыпроблема еиҳагьы иҵаруп, аха араҟа ахылаԥшҩы дахьыҟоу аҟынтә зҳәаақәа ԥку рҭыԥқәа аӡәгьы иникылом. Аҟәа атранспорт усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Абӷаҷ амашьынарныҟәцаҩцәа ирабжьеигеит зҳәаақәа ԥку рзы ҿыц иаԥҵоу амашьынаргыларатә ҭыԥқәа рынкылара рҽазырымкыларц, пату еиқәҵаны амҩатә ԥҟарақәа ҭакԥхықәрала ирызныҟәарц. Маломобильные наши жители Абхазии, их не так уже много, но без внимания их оставить мы не можем. И мы для них специальные полосы определяем. Убедительная просьба для всех наших горожан, для всех автолюбителей определять определенные места для маломобильных людей, не занимать, просто быть чуть-чуть внимательными. Паркуя свой автомобиль на местах парковочных, обращайте, пожалуйста, внимание на то, что нарисовано или какой знак стоит у этого парковочного места. Зҳәаақәа ԥку руаажәларратә еиҿкаареи Аҟәа ақалақь ахадареи русеицура азырхоуп амашьынақәа рхыԥхьаӡара ахьеизҳауа аҳҭнықалақь аҿы амҩатә машәырқәа рыԥырҟәҟәаареи еиуеиԥшым асоциалтә ҭагылазаашьақәа змоу ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәреи. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амш инадҳәаланы, асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит ацәыргақәҵа «Аҟәа еснагь иуцу аныҳәа» ҳәа хыс измаз. Ацәыргақәҵа иаҭааз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи акультура аминистр Гәдиса Агрбеи. Ацәыргақәҵа ажәытәра уагәыланахалоит. Уаҟа аҭааҩцәа ирыман алшара ажәытә архитектуратә ргыларақәа, ажәытәтәи Аҟәа ахаҿсахьа, уи есымшатәи аԥсҭазаара азырԥшуа аусумҭақәа рбаразы. Асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадахь инаган 59 усумҭа. Ацәыргақәҵа еиднакылеит имаҷымкәа авторцәа: Баҭал Џьапуа, Александр Семенцов, Мадина Бигәааԥҳа, Руслан Габлиа, Диана Хынтәԥҳа, Витали Қацәба, Лаша Габелиа, Амиран Адлеиба уҳәа егьырҭгьы. Ақалақь амшира азгәаҭара аламҭалазы, сгәы иаанагоит, ари даара уаҩ дзеигәырӷьаша акоуп ҳәа. Уажә сара астатиа сыҩуазар, убас ахьӡ исҵар сҭаххон, адельфинқәа ҩба амра ианыҟаз аамҭагь ҳдырбеит ҳәа. Асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысуаз акультуратә хҭыс иаҭааит аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ари адоуҳатә культура иадҳәало, иара убас аҟазара абзиабаҩцәа. Доусы иблаҿ иааиуаз аусумҭа акыраамҭа иҭиҵаауан, ихазы алкаа ҟаиҵон, аԥҵамҭа ахьынӡаигәаԥхазгьы иблала иубаратәы иҟан, анаҩс даҽа усумҭак ахь диасуан. Ари ацәыргақәҵа зеиӷьыҟам лшароуп, аамҭакала експозициак аҿы асахьаҭыхыҩцәеи ашәҟәыҩҩцәеи ҭоурыхла ибеиоу, хара имгакәа зымш азгәарҭараны иҟоу аҳҭнықалақь иазку арҿиамҭақәа рбаразы. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ацәыргақәҵаҿы иаабахьоу аусумҭақәа ыҟоуп, иаҳамбац ыҟоуп, ажәытә Аҟәа ахаҿсахьа узырбо ыҟоуп, аҿыц иахьатәи ахаҿсахьа узырбо ыҟоуп. Ҳсахьаҭыхыҩцәа еиҵаҳдыруа, бзиа еицаабо русумҭақәа абра иҟоуп. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ирылшеит еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа, мамзаргьы афилософцәа рҳәамҭақәа експозициак аҳасабала ҩаӡара ҳаракыла рцәыргара. Ацәыргақәҵа аус ауеит ԥхынгәымза 28-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҵараҿы иреиҳаӡоу аихьӡарақәа аазырԥшыз 11-ҩык аушьҭымҭацәа ахьтәи араӡын медали ранаршьеит. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра азеиԥш бжьаратә школқәа рҿы рҵара хдыркәшеит 1791-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә даара ибзиоуп, ахәшьарала иалгеит 64-ҩык, ахьтәы араӡынтә медалқәа рыла 11-ҩык. Иреиҳаӡоу аихьӡарақәа аазырԥшыз аушьҭымҭацәа ирыдиныҳәалеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Ишәзыԥшуп аихьӡара бзиақәа. Зхы иақәиҭу, иҳазгәакьоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны адаҟьа ҿыцқәа азаартра, ахьӡ-аԥша азышьҭыхра. Шәыгәҭакқәа рынагӡаразы хьаҵра ҟамҵакәа шәаныла аԥсҭазаара ҿыц амҩаду. Ишәылаз ауаҩра, ишәмырӡын аламыс. Еснагь игәцаракны ишәымаз шәмилаҭ ахаҿра, аԥсуара. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟынтәи адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа, шәџьабаазы, 11 шықәса ирҭагӡаны, шәара шәдырра, шәԥышәа, ишәымоу зегьы рзааншәыжьуеит. Сгәы иаанагоит, шәара шәџьабаа аӡра ақәым. Аныҳәатә еиԥылараҿы ахьтәы медалқәа ранашьан Рафида Ануаԥҳа, Кристина Чамԥҳа, Лев Абӷаџь, Глеб Аџьба, Сати Кәыҵниаԥҳа, Елана Агырԥҳа, Леон Шамба, Дамеи Ҳагба, Рада Саӷариаԥҳа, Камила Абыџьԥҳа. Араӡын медал ианашьан Даниил Кәыҵниа. Аушьҭымҭацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит 11 шықәса инарзынаԥшуа аџьабаа рыдызбалоз рырҵаҩцәа. Аҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа ирзеиҿкааз аныҳәа хыркәшан афотосахьақәа рҭыхрала. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Мызкы аԥхьа Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аинформациатә портал еихацнаркит. Ахатәы бызшәа аҵара иацхраауа онлайн-проект «Аԥсышәала ҳцәажәоит, абазала ҳцәажәоит» захьӡу. Апроект ҿыц хықәкы хадас иамоуп иахьынӡауа аудиториа ҭба амҽхакра. Аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа зегьы ҭыԥс иахьынхозаалакгьы рхатәы бызшәа рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Аглобализациа аамҭазы амилаҭтә хаҿреи, ажәытә традициақәеи абызшәеи реиқәырхара еиҳа-еиҳа иуадаҩхоит. Убри азы акәзар ҟалап аԥсуеи абаза бызшәеи ауаа рызхьарԥшразы аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь ас еиԥш иҟоу информациатә портал аԥҵара ахәҭаны изиԥхьаӡаз. Аконгресс аинформациатә портал ахатәы бызшәатә проект ахацыркра аидеиа ҳазцәырҵижьҭеи крааҵуеит. Имариоу акы аԥаҳҵар ҳҭахын, ҳсоциалтә ҳақәа рхархәаҩцәа уадаҩрада хәмаршақә рхатә бызшәала афразақәеи аҳәоуқәеи рҳәашьа дҳарҵарц. Абас иаԥҵан апроект «Аԥсышәала ҳцәажәоит, абазала ҳцәажәеит». Еиҳарак зегь реиҳа уадаҩрас иҟаз, Иуеиԥшым атәылақәа рҿы инхоу, иуеиԥшым бызшәақәа рыла ицәажәо ҳџьынџьуаа еицырзеиԥшны ирзыманшәало аформат аԥшаара, иара абызшәа ахаҭа анагара анаҩсгьы. Уажәазы мызкы инеиԥынкыланы ҳхархәаҩцәа алшара рымоуп аԥсшәеи абаза бызшәалеи имариоу афразақәа дзырҵо авидео кьаҿқәа рҭагалара. Апроект анагӡара алыршахеит Конгресс аинфопортал аусзуҩцәеи иуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуааи хәыда-ԥсада рымч аилаҵара иабзоураны. Уажәааигәа апроект адгылара анаҭеит ақәҿиара дуқәа змоу Москватәи абызшәатә школқәа ирхыԥхьаӡалоу аинновациатә школ Capital School Center, хаҭала адгылара ҳарҭеит ҳара ҳџьынџьуаа, убри ашкол аԥҵаҩцәа Ирина Цәышԥҳаи Ролан Агрбеи. Убри аусеицура иабзоураны ҳара ҳвидеоурокқәа дара рдаҟьақәа рҟны иркьыԥхьлоит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит апроект иадгылоу зегьы, даара сгәыӷуеит ахатәы бызшәа аҵараҿы акыр ицхыраагӡахап ҳәа адунеи иалаԥсоу ҳашьцәа зегьы рзы. Ааԥхьарагьы ҟасҵоит ирҵаз афразақәеи аҳәоуқәеи ҭыхны авидеоқәа ҳзаарышьҭларц. Анаҩс ҳара ҳдаҟьақәа рҟны иаҳкьыԥхьуеит. Аԥсны агәырҵҟәыл змоу аҿар алԥшаареи урҭ усурҭатә ҭыԥла рзаԥҵареи хықәкыс измоу апроект «Аԥсны агәадура» актәи аетап хыркәшоуп. Убри инамаданы аконкурс афинал бжахь инеиз 50-ҩык аҿар рыхьӡқәа ҳәоуп. Аицлабра аԥҟарақәа рыла 12-ҩык акомиссиа алахәылацәа аконкурсантцәа иаларҵаз арезиумеқәеи ажәалагалақәеи ахәшьара рырҭон авидеоессеқәа инарықәыршәаны. Аицлабра алахәылацәа акы инаркны 10-нӡа абалқәагьы рзықәдыргылон. Апроект «Аԥсны агәадура» иахьынӡауа иаартны имҩаԥысуеит. Убри азы аицлабраҿы досу шаҟа бал ирҳаз рбарц рылшоит уи азы агәаҳәара змоу зегьы апроект иатәу асайт аҿы. Афинал бжахь инеиз 50-ҩык аконкурс алахәылацәа рахьтә 25-ҩык афинал ахь инашьҭхоит. Анаҩс урҭ рахьтә еиҳа ибзианы зхы аазырԥшуа хәҩык аиааира згаз ҳәа рыхьӡ ҳәахоит. Еиҿызкааз ибзианы еиҿыркааит, имҩаԥысыз ицқьаны имҩаԥысит, уа утәы са стәы ҳәа акәӡамкәа, абас ибзианы иҟарҵеит. Нас аҿаргьы, иаша шәасҳәап, иаҳбаз, ну, иџьоушьаша сҳәар иашахаӡом, нас, иҳрықәгәыӷуан, аха абри аҿар бзиа шҳамоу ҳа иҳаздырӡомызт. Абри аконкурс даара ирыхәеит ҳәа сгәы иаанагоит, аҿар зҭаху, иҳамоу апотенциал еилызкаарц зҭаху, зегь хәыҷы бзиақәа иҳамоу, аҵара змоу, шаҟа ихара ихәыцуа, шаҟа реилкаара ҵаулоу, даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри регионла уахәаԥшуазар, еиҳа Аҟәеи, нас абри Амраҭашәара арегион рхы аладырхәуеит. Убри зегьы иазхәыцтәуп, ари, ишԥасҳәари, социалтә ҭҵаарашәагьы ыҟоуп, изҭаху ихы ирхәаруеит, иҭиҵаар ауеит. Даара исгәаԥхеит абри Гал араион, Самырзаҟан аҷкәынцәа иаадырԥшыз азнеишьа, нас урҭ агәыӷра рымоуп. Аԥсны, абри Гал дара ирҳәон, нас, интеграциагьы ҳәа накны иҟало, хазы иҟамло, даара рықәгыла сгәаԥхеит, рызнеишьа сгәаԥхеит. Абас ауп ишцәырҵуа ауаа, акы зылшо, акы ҟазҵо, уаҵәтәи аԥеиԥш зыԥсахуа, убри азыҳәан аҵакы даара дууп иахьа иҟарҵаз, излагаз аус, хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи ҳАԥсны ҳҭоурых ҿыц аҟны. Иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь Аԥсны аҳауа аҭагылазаашьа маҷк ихьанҭахоит. Уи ирыхҟьоит 11 балл рҿынӡа иҟоу аультрафиолет шәахәақәа. Аҳауагәаҭаҩцәа ражәақәа рыла, ари аԥсабара цәырҵра ауаҩы игәабзиара иаԥырхагоуп. Шаҟа ишоуру, убриаҟара ашәарҭа аҵоуп. Абри азы ҳгәы ҳҽанырҵоит аҳауагәаҭаратә маҵзура аусзуҩцәа. Абри ҳазҭалаз ашәышықәсазы, 2000 шықәса инаркны, даара абжьаратә ҳауа ԥхарра ииуль азыҳәаны ақәнага аҵкьыс еиҳаны бжеиҳан иҟоуп. Ақәнага ҳәа иԥхьаӡо 24, 25 градус роуп, аха иара 26, 27, 29 убас иҟан. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы, ҵара лоуӡам, усгьы амра абас, абри аамҭақәа рзы ианшцәо аус руӡомызт, ицәылаӡомызт. Амра изакәым, ацәеижьы ианырыр ҟалоит, ачымазарақәа, ацәеижь чымазарақәа цәырнагар ҟалоит, убри аҿынтәи, абри шьыбжьхьа инаркны, хәылбыҽханӡа, абри амра хышәҭаанӡа рымҳәо, убас ҟынынӡа аҽацәыхьчара аҭахуп. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ашоура шыҟац иаанхоит. Уахыла 19 24, ҽынла 30 34 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала ҳамшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.